Smq khof khof muiq khof laer tsaeq le hawr khof lawr matsaeq tiqnan maqbaw ngar khof lawr maqmuiq nyiq bav ir iqnan khof muiq khaeq-anr khoerghanr anr lar minyaq tawr. Smq lar lavmuiq lar laer tsaeq lar lawr matsaeq tiqnan maqbaw ngar lar lawr maqmuiq nyiq bav ir iqnan lavmuiq khaeq-anr khoerghanr anr lar minyaq tawr. Kardawq ngaeq-eu teu nar, aqjox jav nga laer nar, ngaeqdawq, lafdzawr dzawrdawq, tsaqtsov dawq, tordawq, cardawq, gurdawq laer tov jav nga. Ngaq jeq kof jeq tov lof jav nga. Ngaeq-eu dawq nar arnyaf iqnan yawqnan navluf ngaeq-eu gar aer nga lawr, arnyaf-euq daefzir yawqnan navluf ngaeqluf gar aer nga lawr. Dawq ja ja cawq, dawq ngaeq ngaeq cawq, aqsurghaq naeq-aer ngaeqcawq-eu khawfni-aq, dawq ngaeq ngaeq gar aer-eu nga lawr. Lafdzawr dzawrdawq teu aqjox ghae nga nar, dawq maqngaeq ni lafdzawr dzawr-eu, lafdzawr dzawrdawq nar, aqdzawq-anr khawf dzawrnaeq nya. Aqduimaf dawq ngaeq ngaeq gar khawfni-aq, dawq ngaeq ngaeq nya-ar deuq khawf dzawrnaeq nya. Khoerba jawr nae yawqgar yawq jawr nae-awr ngae, khoerlof nga khoerlof nga laer maqgur gaq coer gar lafdzawr dzawr-eu khawf jav laer, khoerlof ghae heu lafdzawr dzawrdawq laer lawr. Dawqcar car-eu lawr, dawqcar car-eu aer-eu teu aqjox gar aer nga nar, daekhanq-anr ler nae dawqcar car-eu khawf ngeur. Daekhanq geuf-eu lawr. Nar, aqjeq jeq mur yawbui yawkheur dovlar ngae, aqpoeq lawr, aqjeq janr ngae teugar, shaqzir zir-eu teugar cardawq laer sawf nga. Shaqzir zir-eu khawf ngeur. Maqngeur nar, bawrtsanr irdov-aer nae aryaer car-eu, aqgeu kawv car le laer, ghoer-eu gaq-eu garkawv car le lor, heulof mir-a de, ngar shaq-eu heulof nya de laer aqcawq bi gaq gharduq lawr. Yawqha nae noeqtaq-euq yawqha pyeufluf-eu jeq aqcawq bi gaq-eu gharduq laer car-eu nga lawr. Tordawq laer par jav nga. Tordawq teu nar, aqjeq jeq mur janr gar tor-eu, zanrsanrkhof janr gar tor-eu, tsawrshir-anr tor-eu, khoerlof jav nga lawr. Aqdui aqkaq zanrsanrkhof ghawqmya jav-eu mirnae, aqjeq jeq mur lawr, lafkhoer mr lafnyir mr laer tov jav gar tor-eu teu tordawq laer. Arnar tordawq taef-aer maqngeur, byaf byaf-eu, ภาษาเครื่องหมาย arhu-aq byaf byaf-eu garkawv janr janr taq aqdui ha lawr. Yamyaq-eu lor, aqbawr heubaw ngar geuf-ir laer aer tsaqtsov taq-euq lor. Aqmyan tsaqtsov gar aer nga nae, tsaqtsov gar aer nga nae, ya heu kawq ngar myaq-ir de laer nar, byaf byaf taq-anr nae yabi jav nga. Darkawq tiqkawq deuv-awr nae, darkawq khoerdeuv pav nae dzar-ir tiqkawq nar khoergawr dawv taeq-aer nae-euq laer tsov taq-anr nae bi jav gar aer tmq hmq-aq, ngar geuf ler de, heu ngaq-euq yar-ir de laer, heulof-aer gar aer tmq ma lawq. Shaqtaeq taeq-eu, aqkuiq sheuq-eu nae shaqtaeq taeq-eu teu, aqkuiq taeq-awq kuiq-aq nawr laer aer-eu teu aer ma, cor laer aer tmq, cor laer aer nar cor laer gurgur-aer aqkuiq laqkhaq caer caer bi tae gharduq kawr ir-awr de laer tae nga lawr cor laer. Khoerlof-aer heu-aq, gurdawq. Nar dawq heumya ni heulof jav gar nae aqkaq dawq teu-a lawr. Parbir partaq ngaq siq. Zaq-eu dawq, tsawrkhav-euq dawq, zaq-eu dawq teu nar, zaq-eu dawq-aq, zaq bi ghov nya-eu, zaq bi siqnya-eu, yawjeq majeq ja ngae zaq-anr kawr yuf-awq gur-aq, yawkawr yuf-awq li-aq laer aer-eu teu nar, awq awr aer-awq laer aer-a. Gawqyawf yawf lawr li-eu nar, yawf gawq laer aer-awq laer tov ya aer-a. Nar, garma can-awq laer aer-eu teu ghae zaq-eu dawq nar, durlo durlo aer-awq laer, khoerlof ya ngae-a. Zaq-eu dawq laer khoerlof pavpav-aer khoerlof jav. Tov-aer, diq-er laer aer-eu khawf tavtav aer. Arcaq car, arnoeq noer, siqpoeq bawr, siqloer bawq, lafma buir, lafzaq daq, lafnanr tsanr, khawqdeuv lar, deuvlaf khof, tsawrbaf pu, tsaevlanr kanq, khomaeq tanq, khopur sheuq, narma maer, awqbu myav, tsarnaq bawr, khokar teur, yur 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 laer ya aer-a. Hawle ngae hawle lawr-ir li-aq, hawlaf le ngae hawle lawr-ir. Maqnaeq maqdaeq lar gar taqngoer-a lawr. Maqnaeq mar-aer mir-anr taqghof-a lawr lawr le. Maqnaeq maqdaeq gar ngoer-a, aqcawq haqma tsawrngoer kurlaf mr dzer li-or. Maqnaeq maqaer mir-anr tsawrghof-a, nawq-anr aqda tsawrghof kurlaf mr jeq. Aqli ghaq-or zaqyo tiq ghaq ghaq-or, zaqmiq maqngeur zaqyo ma-e. Aqma khaeq-anr mr tser-eu miqdeuq maqngeur le-aq, maqlawq khaeq-anr mr tser-eu miqdeuq maqngeur. Aqda khaeq-anr shaqshar tser-eu zaqyo aqli ler nawr-aq, daqlawq khaeq-anr shaqshar tser-eu aqli ler ni. Sanqnyiq baqlar jawr-awr kateuv beur-eu aqli ler li-or nawr-aq, dmqma barlar jawr-awr ngaqbof nyaef-eu aqli ler ni. Aqda khaeq-anr shaqshar tser-eu aqli mar nawr-aq, daqlawq khaeq-anr shaqshar tser-eu aqli mar-e. Aqda yadmq deuvmir dmq-awr baf-eu aqli ler nawr-aq, aqda lawrjuq tanqmiq saeqteuv teuv-eu aqli ler ni. Nar tsawrkhav dawq nar iqnan arnyaf zmq ngar nae, iqnan nawr aqgar ir aqgar lar-aer hawq dzaq-eu uir dawr-eu iqnan yawqnan navluf ngaeq-eu lawr. Tiqpov nav dawqpyeuf laer par jav nga. Dawqpyeuf teu nar, aqcawq maqbi siqnya-eu laer ngaeq-eu lawr. Yawqdui yawq maqbi siqnya laer aqdui nyaf taef-aer siqnya-eu, arnyaf taef-aer siqnya-eu, aqduimaf gar ja-eu deuq taef-aer siqnya-eu laer heulof jav nga. Dawqpyeuf nar ghawqmya jav. Nawq ngawq ha nga aqgaq aqngaq gar ngar ir ngir ngae le ngae laer khawf ngaeq-eu tiqdeuq-aq nav jav. Dawqpyeuf pyeuf nae aqcawq maqbi siqnya gharduq tiqdeuq-aq nav laer pyeuf-a. Nawq kar shir vir ngaq kar shir vir laer, nawq kar shir vir iq kar shir vir nan kar shir vir aq kar shir vir ir kar shir vir laer nawq nawr iqnan aqgar ir laer aer-eu dov mr teu lawr. Tor-eu dawq, tor-eu dawq nar, arnyaf zanr janr ngae tor-eu lor. Arnyaf larkur larjaq jaq ngae lafkhoer lafnyir mr aqcawq tsawrshir tor-eu lor laer tor tor-eu dawq. Tor tor-eu dawq nar, dawq khoer maqngaeq jir ni tiqpav taef-aer ngaeq-a. Aqjox maqngaeq jir nga dawq dawqlan maqngaeq ni de yawjeq majeq ngae bala laer ngaeq-eu khoer, la laer tiqdawq taef-aer ngaeq-a. Ardanq bae-eu dawq taef-aer ngaeq-eu ghae jav. Arsaq saq-ir dawq taef-aer ngaeq-eu ghae jav. Teulof ghae-a de. Aqmyan la laer aernar, arsaq saq-ir dawq ngaeq nga nae bala hmq maqanr ni lawr. Naqbawr laer aer-eu teu, naq laer taef-aer-a. Aqjox nar laer tor nga tiqpov nav lawr. Smrkhof khofmuiq khof laer tsaeq, khof lawr maqtsaeq tiqnan maqbaw nga. Khof lawr maqmuiq nyir ba ir-awr, iqnan khofmuiq khaeq-anr khoer anr lar laer, heu-aq ngaeq-aer ngaeq gar dur nga lawr. Arnar tor nar, aer laer tor-a. Smrkhof khofmuiq khof laer tsaeq le hawr, khof lawr maqtsaeq tiqnan maqbaw nga. Khof lawr maqmuiq nyir ba ir, iqnan khofmuiq khaeq-anr khoer anr lar minyaq tawr. Smq lar lavmuiq lar laer tsaeq, lavlawr maqtsaeq tiqnan maqbaw nga. Lavlawr maqmuiq nyir ba ir, iqnan lavmuiq khaeq-anr khoer anr lar minyaq tawr haeq khoerlof ngaeq-a. Zaq-ir zaq-ir, jawqdae le laer ngar lmr tmr-eu maqngeur le lawq. Ngar siq le laer ngar lmr tmr-eu maqngeur. Heu-aq, cardawq laer aer nga lawr, cardawq. Arnar, lawrmir aqguq hawr-eu uqlor aqguq teu kawqsheu tiqgar maqpav le, maqdur le-a. Aqyawf tiqkawv shar gar nae de. Aqyawf tiqkawv aer gar nae, uqlor aqguq nar kawqsheu sheu-aq, Iq-or, jawqdae le laer ngar lmr tmr-eu maqngeur le lawq-aer, ngar siq le laer ngar lmr, nganyaf za le laer ngar dawq khawf-eu maqngeur laer. Nar cirgur nar, lawrmir aqguq gur-eu tiqjeq, teu paqmir aqkaq gur-eu tiqjeq, uqlor aqguq gur-eu tiqjeq, kawqsheu ghawqmya jeq pav, uqlor aqguq kur khawf ni, gur khawf ni-aq, aqcir gur nar, uqlor aqguq-aq aqcir gur laer maqaer, aqyaer car-eu laer aer le. Lawrmir aqguq nar aqcir gur laer tov-aer nga lawr. Uqlor aqguq nae-euq car-euq nar, ghawqshaq shaqlaer mir-a, ghawqma shaqlaer mir-a, hawmuiq-a, garhu bawmuiq garhu sheu, aqzaq ghaq-or nawq laer, aer laer khawqsheu khoerlof sheuq nga. Lawrmirnae, shaer shaq laer mya muiq hor de, ngaq yawkhav maeq-aer nya lawr. Arnar teu paqmir kaq-eu kuqsheu nar, mrshir-a shir-a laer miq-anr muiq-a laer heujeq-aer sheu nga kawqsheu sheu lawr. Ngaq khar siqnya lof-aer aer-eu taef nga.